Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini cars here. So now let's check with me. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check ឡានក៏ដូចជាធ្វើការលាងសម្អាតនៅប្រភេទឡានតូចៗជាច្រើនប្រភេទបាទដូចមួយនេះអញ្ចឹង World 21 បាទ number 21 green color racing car ប្រភេទឡានតំណាងលេខ21 Let's go to the next one បាទ Okay mini airplane បាទ mini airplane very nice I love this one so much now check the next one how about this one a mini police car a mini police car everybody number 110 special let's move to another interesting vehicle die-cast car but this one is a die-cast car green color a kind of off-road car very nice very strong បាទប្រភេទឡាន die-cast បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ logistic truck បាទ logistic truck ឡានដឹកជញ្ជូន we can see a yellow container បាទយើងអាចឃើញនេះបាទ container ពណ៌លឿងជាមួយនឹង truck បាទជាមួយនឹងឡានដឹកOkay let's move បាទនេះគឺប្រភេទ fruit car បាទ fruit car ប្រភេទឡានផ្លែឈើអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះប្រភេទឡានដែលមានរូបរាងផ្លែឈើ Okay let's go បាទនេះគឺជាប្រភេទ tank truck ឬក៏បាទ Mobil tanky បាទ Mobil tanky ឬក៏ tank truck បាទ tank truck ឡាន stand ហ្នឹងគឺឡានដឹកសាំងឬក៏ឡានដឹកបាទទឹកជាដើម Okay let's move to the next one បាទ four wheels motorbike ប្រភេទម៉ូតូកង់4បាទ transportation truck បាទ transportation truck ឬប្រភេទ logistic truck បាទ logistic truck ឡានដឹកជញ្ជូនបាទនេះបាទ there are two containers បាទ yellow container ហើយនឹង green container មានកុងតឺន័រ2អ្នកនរគ្នាបាទកុងតឺន័រលឿងនិងកុងតឺន័រខៀវ Okay let's go to the next one បាទ this one is a police car Okay ឥឡូវយើង check the next one super motorbike police super motorbike white color បាទឥឡូវយើង check the last one បាទនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ bus បាទប្រភេទ bus បាទប្រភេទ bus mini bus ប្រភេទឡានក្រុងតូចអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនបាទចូលចិត្តវីដេអូមួយហ្នឹងសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe តែមួយ Okay thank you for watching see you next time goodbye good luck